2 pilotes morts, des dizaines de blessés, un nez d'avion réduit en miettes. Une collision spectaculaire s'est produite à l'aéroport de LaGuardia à New York. Honestly, swooping and then landing, and then all of a sudden, boom, woke up in shock, just didn't know what to do. L'enregistrement des communications radio de la tour de contrôle permet de mieux comprendre ce qu'il s'est passé. Stop truck one, stop. Stop truck one, stop. Nous sommes le 22 mars, peu avant minuit, à l'aéroport new-yorkais de LaGuardia, surtout destiné aux vols nationaux ou régionaux. D'employés et de passagers décrivent une scène chaotique. One of our friends was several rows back from us, and we walked past him on the way out because he was trying to find his glasses, and his nose was totally broken, bleeding on his face. A lot of people smacked their head against the seat in front of them. Carlingue posé sur la queue, nez en l'air et totalement arraché, les premières images laissent apparaître des dégâts importants à l'avant de l'avion, notamment au niveau du cockpit. Le pilote et le copilote de l'appareil sont morts. Sadly, the 2 pilots are confirmed deceased and notifications made by Air Canada's care team at this time.